Hari ini aku mau bikin croffle coklatos. Untuk adonannya, kalian bisa pakai yang frozen. Pertama, gunting adonannya dan masukkan 1 sendok teh bubuk coklatos. Balur adonannya dengan gula, beri mentega di mesin waffle dan taruh adonannya. Kalau kalian ingin croffle-nya garing, kalian harus tekan mesin waffle-nya. Dan jadinya seperti ini. Aku lebih suka croffle yang garing seperti ini. Kalian bisa lihat coklatosnya di tengah croffle-nya. Sekarang kita akan bikin sausnya. Kocok whipped cream dingin, tuang air panas ke bubuk coklatos, aduk dan tuang ke whipped creamnya. Sausnya simpel sekali, tapi asli enak banget dicampur dengan croffle. Mari kita coba. Croffle-nya jadi coklat banget. Kalian harus cobain croffle coklatos ini. Buatnya gampang banget, selamat mencoba.